Łaska wam i pokój Que la grâce et la paix od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. de notre Seigneur soient avec vous. Ja bardzo lubię te powitanie, J'aime bien vous saluer ainsi, a to tak naprawdę nie jest kwestia lubienia, mais en fait, c'est pas juste que j'aime bien, bo kiedyś spróbowałem tego nie powiedzieć car une fois j'ai essayé de ne pas le dire i poczułem się bardzo źle. et je me suis sentie mal. Poczułem taki emocjonalny chłód, Je sentis un refroidissement émotionnel, bo Słowo Boże ma moc. car la parole de Dieu a la puissance. To nie to, co my powiemy, kiedy wypowiada Bóg. Ce n'est pas ce que nous disons, mais c'est Dieu qui parle. To ma potężną moc. Ça a une puissance. Ja korzystając z okazji, Donc en profitant de cette occasion, chciałem przypomnieć kilka prawd o Kościele. je voudrais vous rappeler quelques vérités sur l'Église To tak ostatnio leżało mi na sercu. que j'avais dernièrement sur mon cœur. My tu często powtarzamy, że Kościół to ludzie. Souvent, on répète ici que l'Église, c'est des gens. Ja chciałbym pójść nieco dalej. Et moi, je voudrais aller un peu plus loin, Z całą pewnością avec la certitude, Kościół nie jest ekskluzywnym klubem. l'Église, ce n'est pas un club exclusif. Kościół to szpital dla zranionych, L'Église, c'est un hôpital pour les gens blessés, dla chorych i cierpiących. pour les gens qui sont malades et qui souffrent. Każdy może przyjść do tego szpitala. Chaque personne peut venir à cet hôpital. W tym szpitalu nie zabraknie łóżek dla nikogo. Ici, il n'y aura jamais, il va jamais manquer de lits pour quelqu'un. I najważniejsza rzecz, Et la chose la plus importante, mamy najlepszego lekarza na świecie. nous avons le meilleur médecin au monde. Jego imię Jezus Chrystus. Son nom, c'est Jésus-Christ. Ja serdecznie z całego serca jestem mu wdzięczny, Je suis reconnaissant à lui że on uleczył moje serce. qu'il a guéri mon cœur. Ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o pewnym problemie, który nurtuje nas wszystkich. Mais aujourd'hui, je voudrais parler d'un problème qui nous tient à chacun. Niedaleko w piątek na ulicy mieliśmy dyskusję na ten temat. Vendredi, quand on a été dans la rue, nous avons discuté ensemble sur ce sujet. Tym problemem jest przebaczenie. Ce problème, c'est le pardon. Bóg w swoim słowie mówi tak. Dieu, dans sa parole, dit, Rozdział 6 Ewangelii Mateusza, Matthieu chapitre 6, wiersz 12. 12. I odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Problem przebaczenia jest tak stary, jak stara ludzkość. Le problème du pardon est tellement ancien comme le monde. I ciągle jest aktywny, aktualny, przepraszam. Et c'est toujours d'actualité. Do dziś pozostaje naszym duchowym problemem. C'est toujours un problème spirituel. O przebaczeniu ostatnio bodaj pastor 2 razy mówił. Notre pasteur a parlé dernièrement 2 fois sur le pardon. To znaczy, że to jest bardzo ważny temat dla nas. Ça veut dire que c'est un sujet très important pour nous. Nie wiem, czy ktoś z was pamięta, Je ne sais pas si vous vous souvenez, ale ja ten sam temat poruszałem 9 lat temu w tym kościele, no nie w tym miejscu. moi j'en ai parlé aussi de ce sujet il y a 9 ans dans cette église, mais pas à cet endroit. Dziś odrodzone dzieci Boże mogą radować się z wolnością, którą otrzymali w darze. Aujourd'hui, les enfants qui sont nouveau-nés, les enfants de Dieu, puissent être en joie de la liberté qu'ils ont reçue comme don Od naszego Pana i Zbawiciela, de notre Seigneur et Sauveur, Jezusa Chrystusa. Jésus-Christ. Chciałbym z listu do Kolosan, Je voudrais lire dans la lettre aux Colossiens, z rozdziału 2, przeczytać 2 wiersze. chapitre 2, nous allons lire 2 versets. Wiersz 13 i 14. 13 et 14. I was, którzy umarliście w grzechach i w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z nimi ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy. Wymazał obciążający nas list dłużny, który się zwracał przeciwko nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy go do krzyża.
Vous qui étiez morts en raison de vos fautes et de l'inconcision de votre corps, il vous a rendu à la vie avec lui. Il nous a pardonné toutes nos fautes. Il a effacé l'acte rédigé contre nous qui nous condamnait par ses prescriptions et il l'a annulé en clouant à la croix. Ale to nie stało się od tak. Mais ça s'est pas arrivé juste comme ça. Jezus zapłacił straszliwą cenę. Dieu a payé un prix très très grand. Żeby chociaż troszkę sobie wyobrazić, jak to wyglądało, Pour pouvoir imaginer juste un tout petit peu à quoi ça ressemblait, chciałbym przedstawić wam 14 wiersz z Księgi Izajasza z 52 rozdziału. je voudrais vous lire le verset 14 de Isaïe 52. Jak wielu się przeraziło na jego widok, tak zeszpecony, niepodobny do ludzkiego był jego wygląd, a jego postać nie taka jak synów ludzkich. Tout comme beaucoup ont été horrifiés en le voyant, tant son visage était défiguré. Il ne ressemblait plus à un être humain. Kiedy Jezus przebaczył nam nasze grzechy, Quand Jésus nous a pardonné nos péchés, miał też na myśli jedną rzecz, il pensait à une chose également, że my uczynimy podobnie. que nous allons faire pareil. Mało tego, De plus, uczynił to warunkiem odpuszczenia naszych grzechów. il a dit que c'était la condition que nos péchés soient pardonnés. I Słowo Boże wyraźnie o tym mówi. Et la parole de Dieu en parle très clairement. Wrócimy jeszcze raz do Ewangelii Mateusza, do 6 rozdziału, On va revenir à Matthieu chapitre 6, 14 i 15 wiersz. versets 14 et 15. Bo jeśli odpuścicie ludziom ich przewinienia, odpuści wam Ojciec wasz niebieski. A jeśli nie odpuścicie ludziom, i Ojciec wasz nie odpuści wam grzechów waszych. Si vous pardonnez aux hommes leurs fautes, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos fautes. Dalej, moi drodzy, Ewangelia Marka, Plus loin, l'évangile de Marc, rozdział 11. chapitre 11, I tam czytamy podobne słowa. nous lisons les paroles 11, 25 i 26. donc chapitre 11, verset 25-26. A gdy stoicie i zanosicie modlitwy, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komu, aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści wam przewinień waszych. Donc, lorsque vous êtes debout pour prier, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez-lui afin que votre Père céleste vous pardonne aussi vos fautes. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père céleste ne vous pardonnera pas non plus vos fautes. Dalej Efezjan, rozdział 4, Ensuite, on passe au Éphésiens chapitre 4, wiersz 32. verset 32. Bądźcie jedni dla drugich uprzejmi, serdeczni, odpuszczając sobie wzajemnie, jak i wam Bóg odpuścił w Chrystusie. Soyez bons et pleins de compassion les uns envers les autres. Pardonnez-vous réciproquement comme Dieu nous a pardonné en Christ. Dalej Kolosan, rozdział 3, Ensuite, Colossiens chapitre 3, wiersz 13. verset 13. I was, którzy umarliście w grzechach, w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy. No to było, ale powtórzymy go. Przepraszam, 2:13. C'est 2,13. Oui. 2:13, przepraszam. Vous qui étiez morts en raison de vos fautes et de l'incirconcision de votre corps, il vous a rendu à la vie avec lui. W tym wierszu czytamy, że Bóg przebaczył wszystkie grzechy. Donc ici, nous lisons que Dieu nous a pardonné toutes nos fautes. Niektórzy myślą, że wszystkie to może tylko tak 50%, a może 70%. Il y en a qui pensent que tout, ça veut dire 50 ou 70%. Słowo Boże mówi wyraźnie wszystkie grzechy. Et la parole dit tous vos fautes. Jeżeli poważnie traktujemy ten problem, Si on prend sérieusement ce problème,
to wiemy, że przebaczenie przychodzi nam dość trudno. nous savons que le pardon arrive difficilement. Często bywa to procesem. Souvent, c'est un processus. Ja wiem, bo miałem z tym styczność. Je sais, car moi aussi, j'avais un problème avec. I gdyby to było łatwe, Et si c'était facile, to pewnie i Słowo Boże nie wspominałoby o tym tak często. sans doute la parole de Dieu ne parlait pas aussi souvent de ce problème. A i dzisiaj niekoniecznie byśmy musieli podnosić ten temat. Et aujourd'hui, on ne serait pas obligé de parler de ces sujets. Ale dlaczego to jest tak bardzo trudne? Mais pourquoi c'est tellement difficile? Bo my w naszej ludzkiej naturze mamy wpisany odwet. Car nous, dans notre nature humaine, on a la revanche qui est incorporée. Ale to nie jest Boży sposób rozwiązywania problemów. Mais ce n'est pas une façon de Dieu de résoudre nos problèmes. Ja kiedyś słyszałem taką historię. J'ai entendu une histoire une fois. Pewien człowiek stracił bliskiego w bójce. Un homme qui a perdu un proche pendant une bataille, un combat. Sprawca dostał się do więzienia. Et celui qui l'a fait ça, il était en prison. I kiedy wrócił, Et quand il était de retour, cała wioska mówi, a teraz ty musisz się zemścić, bo to jest sprawa honoru. le village entier disait, mais maintenant tu dois prendre ta revanche car c'est ton honneur. Ale mówi, ja nie chcę się mścić. Mais lui, il a répondu, mais j'en ai pas envie. Wszyscy wrogo odnosili się do niego. Et tous les gens étaient en colère contre lui. Doszło do tego, że on musiał wyjechać do dalekiego kraju, Et il a dû quitter le pays aby nie mieć z tym nic wspólnego. pour ne pas rentrer dedans. I kiedy pomyślimy o przebaczeniu, Et quand on pense du pardon, to w naszej głowie dans notre tête, pojawiają się ludzie bądź sytuacje, il y a des gens ou des situations szczególnie dla nas bolesne. qui nous ont vraiment blessés. I pielęgnując te myśli, Et en chérissant toutes ces pensées, doprowadzamy do destrukcji nasze relacje z Bogiem i z ludźmi. nous détruisons nos relations avec Dieu et avec les gens. W naszym sercu pojawia się wtedy tak zwana sadzawka gorzkich wód, Et dans notre cœur, il y a un bassin d'eau amère która zatruwa cały organizm. qui empoisonne tout le corps. W drugiej księdze Mojżeszowej, Deuxième livre de Moïse, w rozdziale 15, nie będziemy tego czytać. dans le chapitre 15, nous allons pas lire. Jest taka sytuacja, Il y a une situation. kiedy naród izraelski przychodzi spragniony do pewnego miejsca, które zwie się Mara, Quand le peuple d'Israël arrive à un endroit, ils sont tous assoiffés. i próbują pić wodę, Ils essayent de boire de l'eau, ale ta woda jest gorzka. mais l'eau est amère. I wtedy Mojżesz woła do Boga. Et donc Moïse appelle à Dieu. I w Słowie Boże czytamy, że Bóg upatrzył sobie drzewo Et dans la parole, nous lisons que Dieu a vu un bois. i mówi, wrzuć to drzewo do tej sadzawki. Et il dit à Moïse, mets le bois dans l'eau. I ta woda stała się słodka. Et l'eau devient sucrée. To drzewo jest obrazem krzyża Jezusa Chrystusa. Donc le bois, c'est l'image de la croix de Jésus-Christ. Jezus mówi, oto wszystko nowym czynię. Jésus a dit, je fais tout nouvelle. Odpowiedzią na nasze problemy jest Jezus Chrystus. La réponse à nos problèmes, c'est Jésus-Christ. Wróćmy jeszcze raz do Ewangelii Mateusza, On revient à l'évangile de Matthieu, do rozdziału 11, chapitre 11, 28-30. 28-30. Jezus mówi tak. Jésus dit, Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. venez à moi tous qui vous êtes fatigués et courbés sur un fardeau, et je vous donnerai du repos. Acceptez mes exigences et laissez-vous instruire par moi, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez le repos pour votre âme. En effet, mes exigences sont bonnes et mon fardeau léger. Nam wszystkim się wydaje, On pense tout,
Kiedy mówimy słowo jarzmo, Quand on parle du fardeau, że to jest coś bardzo nieprzyjemnego. que c'est quelque chose d'implaisant. Trochę kojarzy się nam z kajdanami. Ça peut être avoir un lien avec des liens, mes notes, Ale to nieprawda. mais ce n'est pas vrai. Jarzmo nam ułatwia życie, nie utrudnia. Le fardeau, le juk nous facilite la vie, Podobnie jak Boże standardy comme les standards de Dieu ułatwiają nam nasze życie, a nie utrudniają. qui nous facilitent notre vie. A czasem słyszymy w rozmowie z naszymi bliskimi, Et parfois on peut entendre quand on parle avec nos proches, tam tobie nic nie można. oui, toi tu ne peux rien faire. Jesteś związany zakazami. Tu es lié, Ale Słowo mówi tak, mais la parole dit, wszystko mi wolno, je peux tout, tylko nie wszystko mnie buduje. mais tout ne me construit pas. I chciałbym dzisiaj taką króciutką, ciekawą historię opowiedzieć, którą słyszałem od pewnego pastora, którego lubię. Et je voudrais vous raconter une petite histoire que j'ai entendue d'un pasteur que j'aime bien. On powiedział, że fajnie jest się uczyć od innych mądrych rzeczy. Il a dit que c'est bien d'apprendre des bonnes choses des autres. I ja też mam takie zdanie na ten temat. Et moi aussi, je pense pareil. Pewien człowiek Il y avait un homme, zaprzągł konia do wozu il a attaché un cheval, i zaczął bić go batem. il a commencé à le frapper. Sąsiad go spotkał, Le voisin l'a vu mówi, co ty robisz? et il dit, mais qu'est-ce que tu fais? Przecież koniowi wydaje się komendy. Mais il faut parler au cheval. Tak mi się przypomniała historia z Tomkiem i z Wiolą, kiedy jeździli koniami i chodziło o wydawanie komend. Et donc, je me rappelle de l'histoire de Tomek et Viola quand ils devaient donner des ordres à un cheval. Ten sąsiad był oburzony. Et donc, le voisin était scandalisé. Dlaczego tak robisz? Pourquoi tu fais ainsi? A on mówi, wiesz, bo ten koń kopnął mnie 5 lat temu i nie odezwę się do niego. Et il a répondu, tu sais, parce que ce cheval, il m'a donné un coup de pied il y a 5 ans et je ne vais pas lui parler. No, widzę uśmiechy na twarzach. Je vois que vous riez. Moi drodzy, to wcale nie jest śmieszne. Vous savez, c'est pas drôle. My często postępujemy bardzo podobnie. Nous, souvent, on fait la même chose. I być może pewnie każdy z nas doznał większej lub mniejszej krzywdy. Et je suis sûre que chacun de nous a été déjà blessé dans la vie, Kiedy w naszym życiu, w całym naszym życiu. dans toute notre vie. I być może do dziś czuję urazę. Et peut-être que jusqu'à aujourd'hui, vous gardez cette blessure. Bo przecież ja nie jestem w ogóle winny. Car c'était pas ma faute. To ten koń mnie kopnął. C'est ce cheval qui m'a donné un No coup i nie de mogę pied. mu tego zapomnieć. Et donc je ne peux pas l'oublier. Tak wspomniałem w piątek, pewien człowiek mówi do mnie, nigdy nie przebaczę tym, którzy mnie skrzywdzili. Nigdy. Vendredi, il y a un homme qui m'a dit, jamais je pardonnerai aux gens qui m'ont blessé. Jamais. Nie miałem argumentu. Et j'avais pas d'argument. To była trudna chwila. C'était un moment difficile. Być może faktycznie doznałeś krzywdy i masz racjonalne powody, by czuć się zranionym. Peut-être que tu as vraiment été blessé et que tu as des raisons de se sentir blessé. I jest trudno ci przebaczyć. Et c'est difficile de pardonner. Ale pomyślmy jedną rzecz. Mais pensons à une chose. Co by było, Qu'est-ce qui se passerait gdyby Jezus powiedział podobnie? si Jésus aurait parlé pareillement? Skoro tak mnie potraktowaliście, to ja wam też nie przebaczę. Si vous m'avez traité ainsi, je vous pardonne pas non plus. W którym miejscu byśmy dzisiaj byli? À quel moment on serait nous aujourd'hui? Przebaczenie to akt wiary i posłuszeństwa. Le pardon, c'est un acte de foi et d'obéissance. I tego Bóg od nas oczekuje. Et c'est ce que Dieu attend de nous. To pozbycie się prawa do odwetu. C'est le fait de se débarrasser de ton droit de la revanche I zerwanie z bolesną przeszłością. et de se séparer du passé qui blesse. To akt, którego my potrzebujemy, aby uwolnić samego siebie z więzienia. C'est un acte que nous avons besoin pour libérer soi-même de la prison. Ja czasami powtarzam pewne powiedzenie. Parfois, je répète un proverbe. Za ścianami Twojego więzienia jest cudowne Boże Królestwo. Derrière le mur de ta prison, il y a le royaume formidable de Dieu.
Przebaczenie to powierzenie Bogu gniewu i bólu. Le pardon, c'est le fait de donner à Dieu ta colère, To wymazanie długu i roszczeń oraz porzucenie emocji. c'est le fait d'effacer la dette et les revendications et ainsi Słowo Boże les mówi, émotions. niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. La parole de Dieu dit que le soleil ne se couche pas au-dessus de votre colère. Ale ja wiem z doświadczenia, Mais moi, je sais par l'expérience że to często bywa długim procesem. que souvent c'est un processus qui dure longtemps. Ale czy musisz przebaczyć? Est-ce que tu dois pardonner? Wcale nie musisz. Non, tu n'es pas obligé. Ale możesz to uczynić, Mais tu peux le faire. bo gotowość przebaczenia Car le fait d'être prêt à pardonner, jest dowodem twojej wewnętrznej przemiany. c'est la preuve que tu as changé à l'intérieur. Ale my często chcemy, żeby to było tak po naszemu. Mais nous, souvent, on veut que ça soit à notre façon. Boże, Ty nie zapomnij temu winowajcy. Seigneur, n'oublie pas à cette personne qui m'a fait du mal. Nieraz tak siadamy jak Jonasz pod krzewem rycynowym, Et parfois, on s'assit comme Jonas sur l'arbre no i patrzymy, jak Bóg będzie dotykał tego mego sąsiada. et on regarde comment Dieu va toucher mon voisin. A to takie będzie miłe dla mego serca. Ça va être tellement doux pour mon cœur. Kiedy Piotr zapytał Jezusa, wskazując na Jana, Quand Pierre a demandé à Jésus en montrant Jean, Piotr mówi, a co z tym? Pierre demande, et qu'est-ce qui va se passer avec celui-là? Jezus mówi, co ci do tego? Ty chodź za mną. Et Jésus lui répond, mais qu'est-ce que ça t'intéresse? Toi, tu suis moi. Moi drodzy, zostawmy te stare sprawy. Donc, abandonnons toutes ces anciennes choses. Idźmy za Jezusem. Suivons Jésus-Christ. Dobra rada i warto z niej skorzystać. C'est un bon conseil et ça vaut la peine d'en profiter. Jeśli przebaczysz, Si tu pardonnes, to być może w pamięci coś tam zostanie, peut-être que tu vas garder un souvenir dans ton mémoire, ale już nie boli tak bardzo na wspomnienie tej krzywdy. mais ça va plus te faire aussi mal le fait d'y penser. Pamiętamy Józefa, którego bracia sprzedali do niewoli. On se souvient Joseph que les frères ont vendu à l'esclavage. Kiedy zobaczył braci, Quand il a vu ses frères, to raz płakał, une fois il a pleuré, to znowu był szorstki. une fois il a été très rude avec. I zapewne wszyscy znamy tą historię. On connaît tous cette histoire. Ale Józef zwyciężył, Mais Joseph a vaincu wybierając Boży sposób. en choisissant la façon de Dieu. Okazał łaskę swoim braciom i zapomniał o krzywdzie. Il a montré la grâce à ses frères et il a oublié sa blessure. Jednemu ze swoich synów dał na imię Manases, Il a appelé un de ses fils Manassas, co się tłumaczy ten, który pozwala zapomnieć. ce qui veut dire celui qui permet de oublier. Nie musiał przebaczyć, Il n'a pas été obligé de pardonner, ale uczynił to, mais il l'a fait, bo to tylko i wyłącznie zależało od niego. car ça dépendait uniquement de lui. I kończąc, jeszcze jedna historia. Et pour terminer, j'ai encore une petite histoire. Też słyszałem ją kilkanaście lat temu. Je l'ai entendue il y a des années déjà. Był pewien bardzo mądry człowiek, stary mędrzec. Il y avait un homme, un savant, Miał odpowiedź na każde pytanie. et il avait la réponse à chaque question. Ale znalazło się dwóch śmiałków. Mais il y avait deux personnes qui sont arrivées Mówi, koniecznie musimy ośmieszyć starca. et ils se sont dit, on doit rire de cet homme. Mówi, weźmiemy w rękę, zamkniemy motyla. On va prendre et on fermait entre nos mains un papillon, O tak. comme ça, I spytamy go, et on va lui poser la question, żywy czy martwy? est-ce que le papillon vit ou il est mort? Jak powie żywy, to go zamkniemy i powiemy martwy. S'il dira vivant, alors on va l'écraser, on dira il est mort. Jak powie martwy, wypuścimy go. S'il dira mort, alors on va ouvrir la main, il va partir. Tak czy inaczej ośmieszymy starca. Et de toute façon, voilà, il sera en tort. Jak pomyśleli, tak zrobili. Et comme ils ont pensé, ils ont fait. Przychodzą do tego starca Ils viennent vers ce savant i pytają, żywy czy martwy? et ils lui posent la question, le papillon est vivant ou mort? A on się uśmiechnął do nich Il a souri i spokojnie powiedział, et il a dit,
To tylko zależy od Ciebie. Ça dépend de toi. Moi drodzy, nie czekajmy na to, Mes bien-aimés, n'attendons pas że ten, który nas krzywdził, przyjdzie do nas i przeprosi, que celui qui nous a blessés viendra vers nous et il va nous demander pardon, że będzie błagał nas o przebaczenie. qui va nous supplier de pardonner. To się może nigdy nie wydarzyć. Ça va peut-être jamais arriver. Ale dziś Mais aujourd'hui, nie jest ani za wcześnie, il n'est pas trop tôt, ani za późno, il n'est pas trop tard aby wybaczyć i uwolnić swoją duszę z więzienia. pour pardonner et libérer son âme de la prison. Bo za ścianami Twego więzienia jest cudowne Boże Królestwo. Car derrière le mur de ta prison, il y a le royaume formidable de Dieu. Ale to tylko zależy od Ciebie. Mais ça dépend de toi, uniquement. Amen. Amen.